¿Qué onda chicos? Bienvenidos a un nuevo video. En este día te voy a mostrar los efectos de sonido que utilizo para mis videos, así que comenzamos. Antes que nada te invito a que le des me gusta y que te suscribas a mi canal. Audio Jungle. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Can you hear, can you hear, can you hear my